Pamiarsa, samian usaha ring Bali nenten luput saking usanan pandemi COVID-19 sane kantun ngalimbak. Janten puniki ngawinang widang ekonomi Bali terkontraksi. Nampenin samian pikobet sane kakeniang, pemerintah kasarengin baga sane mapaiketan patut digelis mutusang pamargi ri sajeroning nangiang ekonomi Bali. Silih tunggil pangusaha sane teleb ring widang event organizer, Tommy Sujana maosang, ring masan pandemi puniki akeh pangusaha sane keni pinyungkan mental sangkaning nampenin pandemi. Punika mawinan pidabdab tur nampenin antuk digelis ngarepin pikobet inucap, katureksain malarapan pikayunan miwah etos kerja mangda sida medal ring tengahing kahanan pandemi ri tepengan mangkin. Fleksibilitas, kecepatan miwah ketepatan pinaka pahan sane janten dahat kabuatang. Efisiensi kolaborasi saha nganggen panglimbakan teknologi patut kautamayang. Tommy Sujana ngwewehin, pemerintah miwah pahan sane mapaiketan patut digelis mamargi antuk jalaran ring program vaksinasi sajeroning manggihin kekebalan kelompok tur maning ngicen pangruhan majeng krama tatkala nampenin kahanan sima dresta anyare puniki sane matutang krama antuk teleb nglaksanayang protokol kesehatan. Tapi dari sisi pemerintah yang perlu adalah eksekusi yang mungkin lebih cepat, lebih tepat, dan lebih terarah. Ya, ya mungkin dari vaksinasi, saat ini vaksinasi mungkin udah masif dan mungkin udah lebih cepat lagi, bahkan sampai keluar vaksin gotong royong, ya kan? Itu salah satu langkah mungkin pemerintah ingin mempercepat, ya kan? Swasta juga ingin mempercepat. Kalau sudah imunnya terbentuk, jadi ada herd immunity sudah terbentuk, mungkin corona ini bablas. Setelah corona ini bablas hilang, airport internasional juga udah mulai buka, turis mulai datang, you know, MICE event udah bisa mulai hadir, ya itu bisa membangkitkan gairah di pariwisata lagi. Makudang-kudang utsaha saking pemerintah nenten mabuat yening nenten kasarengin olih krama. Krama sida nyokong pemerintah malarapan disiplin nglaksanayang protokol kesehatan, luire ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane mambah, nganggen masker sane patut, nyaga jarak saha nenten mapupul, nyaga imunitas, ngirangin malelungan, taler anut ring pawarah. Krama taler kaaptiang sampun nglaksanayang vaksinasi sane kasiagayang gratis. Putu Ratna, Bali TV.